dari kelompok Kue Cubit. Nama saya Michelle. Nama saya Habel. Nama saya Gabriel. Nama saya Vigo. Nama saya Ados. Nama saya Johannes. Kami akan memasak kue cubit. Bahan-bahannya adalah telur, terigu, gula, pasir, Mentega cair, Susu cair. dan meses coklat. Alat-alatnya penyongkel, Kompor. dan whisker, dan gelas takar. dan gelas takar. Ayo kita mulai masak. Pertama masukkan telur. Lalu masukkan gula. Lalu diaduk. Pakai banget. It's good. Katakan kita masukkan terigu. Masukin semua. Ya semuanya. Kemudian yang terakhir masukkan mentega cair dalam sini. Yang benar. Oh iya, stop. Mari kita Sok yang minum. Kita aduk adonannya sampai tercampur semua ya. Ketika adonan sudah tercampur, kita siap untuk menggoreng. Nggak kelihatan. Biar aku pegang. Ini hasil karya kami. Kue cubit, makanan tradisional Betawi. Selamat menikmati. Sampai jumpa di video selanjutnya. Terima kasih.